Ya está. A mí no me puse nada, vamos a todo espinado. ¿Vas a editar? ¿Eh? ¿Vas a editar? No, sí lo voy a poner nada más. Bueno, aquí tenemos una memoria RAM y vamos a cambiarla aquí en la computadora del... Lo primero que tenemos que asegurarnos es de tener un... ¿Qué? No, sí, se lo voy a borrar, nada más era como para ir siguiendo algo de lo que voy a... ¿Cómo se llama? Hasta sin audio. Ajá. Nada más le voy a poner... Pero no mueve mucho la cámara. Traté de mantenerla... Solo. Por la presión, ve lo que quieras. Ahora que quieras. El tren de Britton presenta Quitamos la batería. Entonces ahora sí nos vamos a buscar una llamada de cruz adecuada. Vamos a tener un tornillo aquí y otro tornillo aquí. Entonces vamos, ahora voy a agarrar un plano. Y aquí está. Ahora sí. Ahora sí. Carlos Baute, preséntanos en Palacio Vista Alegre. Los servicios. Logra potenciar su doble propiedad, desintoxicar el organismo y acelerar la quema de grasa, además de ayudar a liberar los líquidos retenidos y producir saciedad de hambre. Lo que como resultado, con un solo shot al día se logra la más efectiva y rápida baja de peso, que no puede encontrarse en ningún otro sitio. Así que si tú deseas bajar hasta 2 kilos cada 3 días, una manera fácil. Ok. Bueno, aquí igual vamos a tener que hacer una edición porque como que no quedó bien. El único con el corazón de la carne. Hola, chica, ¿cómo estás? Qué raro, ¿cómo te ha ido? Ahí está. Ahora sí, ahí quedó bien. They can't help you. You're staying in Cuba. Look, why don't we all go home? Well, we'll go home, you go to a hotel. Work this shit out another day, because none of us is really happy. Aquí hacemos esto. Okay, I'm gonna toss it right at your feet. Right next to the line. Vamos a poner la batería. Y listo.